Située à l'intérieur du cercle polaire, région qui comporte à la fois terre, îles et océans, victime de la fonte des glaces, elle est l'un des exemples les plus concrets des changements climatiques. L'origine du mot arctique a de quoi surprendre, tant par son étymologie que par son histoire. Le mot vient du grec arctos, qui signifie l'ours, mais ce n'est pas ici un hommage à l'ours blanc, qui en est l'un des habitants les plus majestueux, mais il s'agit d'une référence à la constellation de l'ours, la petite et la grande ours, celle qui inclut la fameuse étoile du berger qui indique la direction du nord magnétique. Mais alors que vient faire l'ours dans cette affaire? Il faut remonter à la lointaine mythologie grecque pour l'apprendre. Callisto, nom qui voulait dire à l'époque la plus belle, était l'une des suivantes de la divinité de la chasse Artémis, à qui elle avait voué sa vie et donc promis de conserver sa virginité. Mais c'était sans compter avec Zeus qui en tomba amoureux et qui, usant de la ruse, parvint à la séduire. Du coup, Callisto se trouva enceinte et eut à affronter non seulement la colère de la déesse, mais aussi celle de l'épouse légitime de Zeus, Héra. Pour la protéger, Zeus la transforma alors en ours, lui permettant d'aller se cacher au fond de la forêt, mais comme ce ne fut pas suffisant, il la métamorphosa en constellation. Callisto devint la grande ours, alors que son fils, né de l'adultère, prit la place de la petite ours. Mais l'histoire ne s'arrête pas là, puisque Héra, toujours aussi jalouse de sa rivale, interdit à la divinité Océan de permettre à la grande ours de se reposer, ce qui, selon les Grecs, explique pourquoi cette constellation continue de tourner autour de l'étoile du Nord, de l'étoile polaire, sans jamais descendre en dessous de la ligne d'horizon et donc pouvoir ainsi aller se coucher dans la mer. Ours, Arctos, Arctique.